Ingnam raikom asaikhi atum pen amek kave chikrongdet. Sinonijan North Eastern Range angkang Nambor pen Vomolangso adak Bogamati pu along humni agari registration number AS01 NC 6665 lapen AS01 NC 6240 along pen inut Dip Saikia pu abangphu aron alo meaning order lapen tipi challan thangnat avepin pen arlong kelok kanghu pachimit mepin. Bangso alam arjulong pen ahokpet kachiniji aphan pherangke abotung kahumri dam ahut Dip Saikia aphan aron alo mate tipi challan heihui doma ave ma pu karjuji pu ahut Dip Saikia abang thangnat alam ningje kangke amat menmen gari chihumjok amat katjuilo. Bonta puthot Dip Saikia arlong kelok kanghupon agari driver atum pen nangpachinidun ateng ke labangso arlong ke Arunachal Pradesh si keponji lapen Silonijan check gate along ta Dip Saikia pu amen le kethan lote kedam longlo pusi pherangke athengno ningjepon rinti. Sonsi labangso agari aphi aphi dunsi Silonijan Forest check gate an paledunlo, bonta Silonijan Forest check gate along arpu kedo atum thangnat alo lang charidunde pin pensi agari kapadam. Laso ahut bangso arlong kepon a-truck a-number tokdun chot pen agari ketoiplot ke manghumeme binong. Lasonsi aphoi aphoi tame lapu padambomsi Silonijan Forest check gate a-in-charge Dichu Tokbi pen chenglok North Eastern Range ACF Pranab Teron atum pen mek selok hetsi lapuson thangnat kachinidunde chekrongdet ke kopine latum angbong kachingki pahemso tong kedokok ma puta arjumeme. Ingnam raikom asaikhi atum jongsi lapuson tipi challan avepin theklor aphi anta mek kave no kangthong chekrong bor-idet pulo tangte Karbi Anglong Autonomous Council atum pen kopilo kangsai kedengponpo. Inut Dip Saikia pu arlong kelok kanghu aret abangphu aphan Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Forest Board Chairman Sarthe Kramsa alanglitum pen kopi kosonsi sai kedengponpo pusi cheroktok arat atum pen karjupon pado rinti. Chokihola pen Amirson Terang nangkelo abirta, Malong News. Nangli men son lo? Ha? Nangli men son lo? Biren Kro. Biren Kro. Te dak in-charge komat lo? Tokbi thang. Amen son lo? Dichu Tokbi. Dichu Tokbi. Te laso dak vangve ma, duty vangve ma? Do no helang dak. Pi pusi damji lo? Dak along office dambo. Te non la puna arlong gari challan pine doma ave? Tipi challan. Tipi do. Kolang paklang. Tipi gari dam tanglo ke. Ta ala tipi challan kagos paklang. Kagos dak nelitum nang dak office depo. Kona office lo do? Dak office. Dak si do pu tangte latum pu ke. Dak gate along si do pu tangte. Do sita nelitum chinidunde. Te non ke nangtum ke pilo chingkidun te? Chingkidundelo thangta nelitum ke. Te pilo ante dak sangrem ke ante? Ha? Pi pu ante dak sangrem ke ante? Sangremlo la number nangtekanglo. Number lason nang agari number papan nangtekang ke. Te aning isi ke ante? Aning isi theklongle. Aning isi theklongle nangtum yang le duty do dak. Duty do. Te pi pusi ante laso gari humni. Latum laso duty kedo pen kopi ba laso kachini mati. Mentu apor mane nangtum ke duty do. Koson masi nangtum laso kemanghumdelo laso alam si patha abang ke. Lake nelitum ke in-charge atum si chinipo, nelitum ke chini. Te nang laso dak do ma? Do. Pi dian ma dak do nang? Do, laso dak do. Nangpi he. Nangpi di. Nangpi di. Kale forest gate along ke mane son lo. Omuk Saikia puno? Dip Saikia. Pa, la na. Kagos nanglang dilo lagi. Kagos lang titik he. Lang titik. Kagos langpo, angke latum pipi na aphi chingki ji, ma pa ka tovar Dip. Sangkok ting mati. Lang. Dip Saikia berarti. Dip Saikia pulo ta pa nang. Ini forest along apa na bang? Dak, forest dak. Forest gate. Konat aphan kehang abang pu amen pulo? Lalu. Amen kopulo? Dip Saikia. Dip Saikia. Ahem ke dak Santipur. Ahem Santipur. Laso along nat anta pon ini de. Dak ini Arunachal. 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 Ite labang. Ite non Dip Saikia do ma? Dip Saikia ke mut, pamut theklonglo bonte. Kaju kan. Kaju di. Pamut kaju di. Kaju lan tela. Oh. Chini do lah, chini do, chini do. Chini do, pi bang tum la tum thek. Kachiphere apotsi kaju lo. Chalo. Nangli men sai ma? Kachiphere ni. Na, nangli men chethan ni. Neli men ke Mansing Teron. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.